Moje drogie i szanowni, oto park etnograficzny we Wdzydzach. Jestem na Pomorzu, jestem na Kaszubach, jestem niedaleko Borów Tucholskich i partnerem tego odcinka jest rzecz jasna region pomorski. Każdy, kto chciałby naprawdę poznać tradycję kultury ludowej tych ziem, o których dzisiaj mowa, powinien koniecznie odwiedzić to miejsce, w którym teraz jestem. No, popularnie mówi się na to skansen, choć tak naprawdę jest to park etnograficzny. Park etnograficzny we Wdzydzach. Kiedyś ta miejscowość nazywała się Wdzydze Kiszewskie, ponieważ zaraz obok jest miejscowość, która nazywa się Wdzydze Tucholskie. Wszakże tak nazywa się po polsku. Kaszubska nazwa to Rybaki. No więc teraz Wdzydze Kiszewskie to już tylko Wdzydze. Ale pomijając kwestię nazewnictwa, skupmy się na tym, gdzie jesteśmy. Jesteśmy mianowicie w prawdziwym cudzie, bowiem to nie tylko najstarszy, jeszcze raz użyję tego słowa, skansen, czy też park etnograficzny na ziemiach polskich, ale to miejsce, gdzie na kilkudziesięciu hektarach zgromadzono rzeczy niezwykłe, nie tylko dla Kaszub, również dla całości tych ziem, o których dzisiaj mowa, czyli Kaszuby, Bory Tucholskie, no i Kociewie. Oto pan Bartosz Stachowiak, odpowiadający tutaj za między innymi promocję. Panie Bartoszu, no, słowo skansen to z pewnością zbyt mało, by opisać to, co tutaj wokół mamy. Zdecydowanie tak, choć samo słowo skansen nie jest właściwe dla określania naszych instytucji, czyli muzeów na wolnym powietrzu. Słowo skansen ściśle powinniśmy wiązać z pierwszym muzeum tego typu, które zostało założone pod Sztokholmem przez Artura Hazeliusa w końcu XIX wieku. Muzeum we Wdzydzach staramy się, aby zwiedzający odbył prawdziwą podróż w czasie do przeszłości, w której żyli nasi przodkowie. Zobaczymy tutaj zagrody chłopskie, dworskie, liczne budynki gospodarcze, a także budynki użyteczności publicznej, takie jak 2 wiatraki, czyli młyny zbożowe, 2 kościoły, 2 karczmy, a także szkoły. Ale robicie tutaj też imprezy latem, gdzie zapraszacie food trucki, czy też są stoiska gastronomiczne, są różne zespoły ludowe. Czyli to wszystko w tych naturalnych dekoracjach jest wypełnione współczesną treścią, choć często w historycznym kostiumie. Staramy się, aby zwiedzający doświadczyli pełni ówczesnego życia mieszkańców. Czyli organizujemy tak naprawdę nie tylko ożywianie poszczególnych wystaw i zagród, ale też i całego muzeum. Organizujemy widowiska obrzędowe, liczne pokazy rzemiosł, rękodzieła ludowego i dawnych zawodów. A więc pamiętajcie, że skansen, a już zwłaszcza ów park wdzycki etnograficzny to nie martwota i drętwota, to żywa podróż w czasie. Cudowny budynek szkoły ludowej pochodzącej z Kociewia to jest połowa XIX wieku. No ale w środku może być groźnie, gdyż czeka na mnie srogi kaszubski nauczyciel, pan Wojciech Myszk i moja pierwsza w życiu lekcja kaszubskiego. Makłowicz, Obecny? Mandze Pokaszewski. Jo. Proszę powiedzieć łekłe. Łekłe. Co to znaczy? Nie wiem. Łekłe. Naprawdę? Oko? Oko.
po polsku. Czyli tak pisane o to jest łe. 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 Kłeło. Kłeło? Co to jest? Kłeło. To może być koło. Tak. Tylko kłeło to jest rower na kaszubsku, po kaszubsku. A kłeło, no tak. Po czesku też jest koło, to jest rower, jak się przetłumaczy słowo Każde koło. kłeło ma dwa kłeła. Każde kłeło ma dwa kłeła. A młeże? Młezie siemi. Młeże szemi. No coś tam wiem. Młeże. Młeże. No to jeszcze jakieś słowo z tym łe, błagam. Łe. No, Błe. błe. To nie chodzi, że idzie na wymioty, No, tylko mówimy bo. a bo to jest błe. Tak. Panie profesorze, jeśli mogę teraz ja przejąć na chwilę inicjatywkę. Ja wiem, że pan ma trzcinkę. Teraz nie. Teraz nie, a została tam. Kaszubski to jest język, a Kaszubi to jest naród. I co do tego już nikt nie ma wątpliwości. Ale gdyby pan chciał ten język umiejscowić w grupie języków słowiańskich, to jest on między czym a czym? Między polskim a serbołużyckim na przykład? Gdzie on leży? To jest język rdzennych autochtonów, tutaj mieszkańców Pomorza. Tak. Dzisiaj jesteśmy zawężeni w Polsce do takiego malutkiego elementu. Kiedyś to Pomorzanie sięgali aż pod Berlin, gdzieś w tych kierunki. To No są tak, Berlin w dawne- końcu, Berlin. jak Saskopanicy założył podobno. I mówił być może po kaszubsku. Podejdźmy tutaj, jeśli łaska, bo jak widzę tablicę, jak jestem za blisko tablicy, Aha. to mi się przypominają koszmary mojej edukacji. Trzęsę się od razu, bo mi się wydaje, że ktoś mi będzie kazał jakiś wzór matematyczny tutaj zapisywać. Ruski styl nauczania. Tak. No, niestety on u nas cały czas obowiązuje. Panie profesorze, no to takie króciutkie resume. Kaszubski jest w tej chwili w szkołach. Tak. Czy można powiedzieć, że ten język się odradza, że ten język się rozwija, że w tym języku powstają również współcześnie książki, poezje, że on jest żywy? Czy nie grozi mu wymarcie? Trzeba o to mieć stare, czyli walczyć o to, żeby nie wymarł, ale jak widać się troszeczkę rozwinął od tego, co było. Kiedyś był językiem domowym i dzieci idąc do szkoły dowiadywały się, że mówią niepoprawnie po polsku i tam dostały zatolanie. A dzisiaj to czasami bywa nawet, że dzieci przychodzą uczyć rodziców z tym językiem ze szkoły. No i to jest piękne i pozytywne. Pamiętajcie, im więcej języków znamy, tym bardziej ludźmi jesteśmy. Zatem dlaczegoż wśród tej palety językowej, której się uczymy, ma kaszubski się nie znaleźć? Nawet jeśli nie macie kaszubskich korzeni, mówić wszystkimi językami Rzeczypospolitej. To byłoby coś. No i ten język, między innymi dzięki takim ludziom jak pan, się rozwija. No na pewno trzeba, każdy musi, jeżeli potrafi, to trzeba go używać wszędzie. A jak jest dziękuję po kaszubsku? Dziękuję Zanka. bardzo. Zanka baro. Zanka baro za wszystko, Proszę co bardzo. pan robi dla swojej małej ojczyzny, a zarazem i dla nas, bo cały nasz kraj to przecież jest nic innego jak tylko zbiór małych ojczyzn. Zanka baro. Nauczcie się tego, pan Wojciech przyjdzie i was przepyta. Kto kasiepski język zna i może zwiedzić wszelkie kraje. Wieś Robaczkowo, jak widzicie, do tej jej części nie prowadzi nawet asfaltowa droga. Ale nie zawsze asfalt jest wyznacznikiem doskonałości, bowiem właśnie tutaj mieści się jedna z najlepszych, a w kategorii kozich serów być może najlepsza serowarnia w całym kraju. Serowarnia, której sława wykracza już daleko poza nasze granice. Szanowni Państwo, przede mną mnóstwo kozich serów, ale przede wszystkim ich współtwórca, pan Tomasz Strubiński. Kłaniam się nisko. Koza, panie Robercie. Koza, a jakże, no to wszystko koza. Dokładnie. Króciutko, najpierw o tym, jak to się zaczęło. Kiedy i dlaczego?
Ojej, to już jest historia. No, kiedyś stwierdziliśmy, mieszkając jeszcze w mieście, W Bydgoszczy? w Bydgoszczy, tak, że zamiast na co dzień gadać z idiotami, lepiej by było gadać ze zwierzakami, które zresztą kochamy i lubimy. No. I tak padło na kozy. Wybraliśmy jakieś miejsce, do którego asfalt nie dociera. Tutaj się sprowadziliśmy, od jednej kozy się zaczęło i tak powoli. Teraz powoli. ile jest kóz? Teraz jest koło 50. Pańskie sery jadłem nie tylko na różnych pokazach, konkursach, targach, ale one są również obecne w menu najlepszych restauracji w Polsce, które chcą opierać się na tradycyjnym, lokalnym produkcie. Wojtek Amaro podawał onegdaj rurę, Aha. robił w kształcie takiego palca, czyli w papierze troszeczkę zmniejszał ją proporcje i na ścieżce makowej podawał w moszu z winogronowym. Pokażmy rurę. A To jest tak, w ogóle, to- szczerze panu powiem, i Tak. przysięgam teraz, w ogóle nie mam palców u nóg złączonych, u rąk również. To jest jeden z najlepszych, świeżych kozich serów ever. Super. Do tego większość francuskich rzeczy w ogóle nie ma startu. To jest absolutnie genialny ser. Ale no, podobnego typu sery są na świecie produkowane. Natomiast to jest coś, czego nikt inny nigdzie indziej nie robi, prawda? Tak, to jest nasze autorstwo, to znaczy autorstwo mojej żony, bo większość serów, no to umówmy się, że ja jestem tą twarzą, prawda, a małżonka, ja tylko jestem kierownik obory, no. I ewentualnie gdzieś tam Byłaby ręce piękna wizytówka, wkładam. kierownik Tak, obory. oborowy, ja to Oborowy, zawsze mówię, oborowy. oborowy. Dokładnie. Na czym polega wyjątkowość tego seru? Wyjątkowość tego sera polega na tym, że jest to jedno jedyne połączenie na świecie sera kwasowo-podpuszczkowego z alkoholem w okresie dojrzewania. Bo się z alkoholem łączy sery dojrzewające. Dojrzewające na przykład w okolicach Bra, prawda, Tak. Barollo, Aha. ale to w beczkach, przełożone moszem z winogron, takie, ale dojrzewające. Dojrzewające sery Aha. układa się, przesypuje się tym moszem i wtedy całą beczkę się układa, one sobie dojrzewają. Pokażmy go w przekroju. Pokażmy go w przekroju i no, skosztować to, no ale jak już jest Pan, bo Pan doskonale, Panie Robercie, zna ten smak, ale tylko, że grzechem by było No. kosztować tego, ja dam plasterek jeszcze tej naszej sławnej No, zacznijmy właśnie w od kolejności najłagodniejszych, rzeczy. tak jak wina, Od kochani. najłagodniejszych. Sery zawsze, on prosto wyszedł z formy, jest niestety posolony. W związku z powyższym ta sól jeszcze nie wyprowadziła Po serwaty. jakim czasie to stoi? Gdzieś 12 godzin powinno być świeżynka. do jedzenia, a to jest Jest. świeżutkie. Słuchajcie, jak uważacie, że kozie sery zbyt intensywnie smakują, że nieprzyjemnie pachną, wręcz śmierdzą, to jest tego zaprzeczenie. Cudowny, śmietankowy. No i zapach mleka, No tak, zapach mleka. którego nie ma, praktycznie rzecz biorąc, nie ma tego smrodu jak A co tu mamy do popicia? do popicia mamy coś niebywałego i fantastycznego, bzik. No. Pod tą nazwą kryje się wino autorstwa Agnieszki i Piotrka z Wieliczki. No oczywiście. To znaczy nie wino, tylko cydr. Ale oni robią głównie wina, ale zrobili również cydr, tak? I tam to jest w ogóle ciekawa bardzo historia, bo Agnieszka jako nieliczna z osób ma enologiczne wykształcenie, bo studiowała We w Francji. Montpellier. No we Francji. Dokładnie. Zakładała winnicę Srebrna Góra, Tak. No tak. A teraz robi I- sama pod tak. Wieliczką wina. ale jak zakładała tą winnicę chłopakom, to musieli do generała zakonu pisać zakonnicy, czy kobieta będzie mogła wchodzić na teren klasztoru. Taka fajna dykteryjka się z tego... pozwolili jej. Pozwolili jej, tak. Drodzy Państwo, my gdybyśmy chcieli omówić wszystkie te sery, no to musiałby być to program długości Iliady i Odysei mniej więcej. Chcę Wam tylko jeszcze raz króciutkie resume zrobić. To wszystko, wyjąwszy ten cydr, to są sery zrobione z mleka od kóz, które są 100 metrów stąd. To są wszystko plony tej ziemi. Cydr, no nie z Borów Tucholskich, nie z Kaszub, ale z Podwieliczki, również polskiej. Pewnych rąk. Wierzcie mi, w naszym kraju
mamy cudowne, regionalne produkty. Trzeba tylko trochę pogrzebać, żeby je znaleźć. Co do tego najlepiej pasuje? Do tego pasuje rura. Ewentualnie możemy przejść do pijanej kozy, która No to przejdźmy też do z tym będzie się przekrójmy, fajnie łączyć. przekrójmy pijaną kozę, Przekrójmy pijaną spróbujmy kozę, trochę wtedy- pijanej kozy i zobaczmy, proszę. zostawmy Państwa w męczarniach i ze świadomością, że żeby tego spróbować, muszą tutaj przyjechać. Co to jest na wierzchu? To są opary nalewek? Nie. Ona Wino? dojrzewa w szczelnie zamkniętych pojemnikach z drewna szlachetnego, Aha. a ponieważ Polska nalewkami stała zawsze, No nalewki. to są w oparach nalewek, No tak. a to są stłuczone w moździerzu owoce po nalewkach. Owoce miękkie. Błagam o I kawałek. obłożone. Proszę moje cierpienia skrócić. Proszę bardzo i proszę popić, panie Robercie, I koniecznie. to teraz nie są cierpienia, to jest teraz raj. Czerwona porzeczka, owoce, tu też owoce. Panie Tomaszu, bez Pana świat byłby dużo smutniejszy. Bez mojej małżonki. Bez Was. Bez was. I za to- Umówmy się w i za ten Was sposób. wypijmy. Dziękuję serdecznie, Robercie. panie Robercie. Czy mamy coś do jedzenia, co w swojej nazwie ma słowo kaszubskie? Tak, to są kaszubskie truskawki, certyfikowane. No w tym roku pogoda niesprzyjająca. No teraz zaczęło padać, czasami leje, czasami jest słońce. Mamy mniej więcej 2 tygodnie opóźnienia w wegetacji, więc kiedy do Was mówię, to jeszcze tutaj na tych krzaczkach owoców nie ma. No być może jak będziecie to oglądać, to już się pojawią i radykalnie cena truskawek na targach spadnie. W tej chwili to jest jakiś kosmos. W każdym razie truskawka kaszubska. Dość drobna, no bo nie jest tu specjalnie ciepło, ale bardzo smaczna. Ale, jeszcze jedno ale. Truskawkami można cieszyć się nie tylko w szczycie ich sezonu. Nie mówiłem Wam jeszcze, że jestem w miejscowości Chmielno w agroturystyce u chłopa. Nawiasem mówiąc, to jedna z pierwszych agroturystyk w całej Rzeczypospolitej. Zaczęła działać jeszcze na początku lat 90. W tej miejscowości, nie w tym miejscu, teraz wygląda znacznie bardziej imponująco, ale to jest jeden z dowodów na to, że agroturystyka dobrze pojmowana to jest niezła rzecz. A na czym polega dobre pojmowanie agroturystyki? No również na karmieniu gości tym, co dana ziemia rodzi. No więc w tym wypadku między innymi truskawkami, bo to pole truskawkowe do tej właśnie realności i do gospodarza pana Henryka należy. No nie mamy jeszcze świeżych truskawek, ale mamy truskawkowe przetwory. No mamy kompot zrobiony z truskawek, mamy w końcu truskawkową konfiturę sprzedawaną w takich słoikach, a jakże z kaszubskim wzorem. Nie ma tutaj dodanych pektyn. Pektyny są tylko z owoców, więc truskawki i cukier. Na czym polega wyjątkowość kaszubskiej truskawki? Na tym, że jest ona bardzo słodka. Jak to bardzo słodka, powiecie? Skoro tutaj jest przecież zimno, jak na warunki polskie, i wegetacja mniej więcej o 2 tygodnie późniejsza niż w Krakowie. A ja Wam odpowiadam, właśnie o to chodzi, że jesteśmy na północy. W porównaniu z Krakowem dzień jest tutaj znacznie dłuższy. W związku z tym światło dłużej pada na truskawkowe kwiaty, a potem na truskawkowe owoce. A to światło sprawia, że jest więcej w owocach cukru. Noce są chłodne, ale to akurat truskawką dobrze robi. Gdy tylko zaświeci słońce, a ono tutaj, jak już widzieliście, nawet dzisiaj świeci, no to truskawki pięknie rosną. No, zobaczcie, co tutaj jeszcze mamy? Poza tym, że mamy oczywiście i porcelanę kaszubską, Lubiana. Wzory kaszubskie, takie same wzory na serwetach, no ale serwetek ani porcelany się nie je, natomiast je się taki oto domowy chleb. Piękna pajda, no i je się ten chleb na przykład z domowym masłem. Tak, to jest domowe, piękne masełko. I z czym się to je?
No, w tym wypadku najlepiej spożyć to, masła musi być sporo, spożyć to z truskawkową konfiturą. Wracając do tej słodyczy w truskawkach, tak, kaszubskie są słodsze niż te z Hiszpanii, ale te w Norwegii, gdzie dzień jest jeszcze dłuższy, kiedy truskawki wzrastają, są jeszcze słodsze. To pewnego rodzaju paradoks, ale tak właśnie jest. Można dodać oczywiście, a nawet trzeba dodać tejże konfitury również do herbaty. No i zanim to wszystko pożrę, to powiem Wam jeszcze o genezie nazwy. Truskawka. We wszystkich słowiańskich językach truskawki to są jagody. I u nas kiedyś też się prawdopodobnie tak mówiło na początku samym na truskawki, bowiem w języku polskim przetrwało określenie, że ktoś ma jagodowe lica. I przecież nie chodzi o to, że ma te lica sine, takie jak mają borówki zwane powszechnie w Polsce jagodami. Chodzi o to, że ma te lica czerwone, takie właśnie jak czerwone są truskawki. Nazwa truskawki przyjęła się w języku polskim prawdopodobnie stąd, że pierwsze poważne plantacje truskawek były w okolicach miasta Truskawiec. Tam jest ciepło. To są południowe zbocza Karpat. Dzisiaj Ukraina. No więc jagoda, a potem już truskawki, a jagody to powszechnie te czarne kulki, które wszakże ja do końca swojego życia borówkami będę zwał. Nazewnictwo to rzecz drugorzędna. Pierwszorzędną sprawą jest smak. Cudo. Niech żyją kaszubskie truskawki. Również pod postacią konfitur. Wasze łaskawe oczy oglądają teraz jezioro Węgorzyno. Jestem w miejscowości Sulęczyno. W tym miejscu byłem już tutaj kiedyś, no nie z powodu kąpieli jeziornych, a z powodu niezwykle zacnego festiwalu Jazz w lesie, który odbywa się tutaj z inicjatywy Sulęczynianina Adama Czerwińskiego, niezwykle świetnego i jakże szybkiego jazzowego perkusisty. Wszakże kiedy tutaj byłem, to miejsce było w ruinie. To dawny pałac junkierskiej rodziny Heidensteinów. W tej chwili został pieczołowicie odnowiony i zamieniony w przybytek gastronomiczny. To dziś nazywa się Leśny Dwór. Jak pamiętam, te 15 lat temu w Sulęczynie szczytem marzeń był schabowy. A zobaczcie, co dają tutaj teraz. Tak, to jest francuskie ciasto, a kryje ono w sobie, a w zasadzie pod sobą, zaraz zobaczymy co, znaczy ja wiem z menu, ale wy jeszcze nie wiecie. Zaraz się, myślę, zorientujecie, bo oto, bardzo proszę, zobaczcie jakie piękne, czerwone wnętrze, to jest zupa rakowa, czyli zupa rakowa, rzecz kaszubska, no ale sposób podania francuski. Paul Bocuse tak kazał zupę rakową podawać. Super, ekstraktywna, doskonała, chrupiące jarzyny, mięso z raczych ogonów. To jest czekadełko, czyli smalec z dzika. Mam tyle do omówienia, że czekadełko idzie na bok, no bo spójrzcie, co teraz wjeżdża na plan główny. Tak, to jest de volaille, ale jakże rzadko de volaille u nas robi się tak jak trzeba, czyli z kostką właśnie. Oczywiście jest to pierś z kurczaka, rzecz jasna zagrodowego. On spoczywa na duszonej kapuście z marchewką, taki ekstraktywny sos, do tego zapieczone pire ziemniaczane, ale w de volaille'u, tak jak w człowieku, najważniejsze jest wnętrze. Ach, widzieliście tę eksplozję? Trysnęło niemal jak ropa w Karlinie w latach 80.
ile chlorofilu. Zobaczcie, jakie zieloniutkie, więc to w zasadzie jest coś pomiędzy dewolajem a kotletem po kijowsku, chicken Kijew. No dobra, muszę tego uszczknąć trochę, gdyż to powoduje nieodwołalnie ślinotok. Mnóstwo pietruszkowego masła, doskonały ten sos, świetne. To jest deser. Tutaj mamy hibiskus na wierzchu, mamy kruszonkę rabarbarową, a pod spodem są lody aromatyzowane rozmarynem. Przepraszam, nie będę teraz tego próbował, ale nie mogę sobie przecież zaprzątać uwagi mego podniebienia słodkościami teraz, skoro mam coś takiego do zjedzenia. Wiecie co? Warto było czekać te kilkanaście lat, by Sulęczyno odwiedzić znowu. I już wiem, to nie będzie ostatnia wizyta, a na pewno nie będę czekał aż tak długo, by znowu tu wpaść.